סאמע נאך קוק מען בית עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor, רבי ישראל פרענקל לעילוי נשמת זיין זיידע ר' שמואל ברבי שרגא פייוויש עליו השלום דער דאלעריגער רב, און לזכות זיין זיידע ר' מאיר יצחק בן חיה חוה לרפואה שלימה, אויך דערמאנען מיין מחותן זון ר' אברהם משה בן אדמו"ר חיים לחיים רבי אהרן שמואל, תורה זאל זיין לזכותו. so, אונז האבן געהאט דריי שיטות, טאמער מען קען מזכה זיין פאר א עובר, רב ששת, רב הונא און רב נחמן. רב הונא האט געהאלטן מען קען גארנישט געבן פאר א עובר, טאמער דער קינד איז נאכנישט געבוירן געווארן קען מען אים נישט מקנה זיין, אפילו מען זאגט יעצט לכשתלד גייט עס אויך נישט ארבעטן, טאמער דער מענטש איז נאכנישט דא גייט עס נישט ארבעטן. רב נחמן האט געהאלטן מען קען מזכה זיין פאר עובר גייט נישט ארבעטן, לכשתלד גייט יא ארבעטן, נישט אז ס'איז חל יעצט, נאר ס'גייט חל זיין ווען ער גייט געבוירן איז עס יא okay. רב ששת האט געהאלטן אפילו יעצט אלס עובר, און זיכער לכשתלד איז אויך נישט קיין פראבלעם גייט עס אויך ארבעטן, so די גרעסטע מיקל, די גרעסטע וועג ס'זאל יא ארבעטן איז רב ששת אז no matter וועלכע לשון צי אלס עובר צי לכשתלד וועט יא ארבעטן. אמר רב ששת, מנא אמינא לה, איך וועל דיר ברענגען א ראיה וויאזוי ווייס איך אז ס'קען ארבעטן אפילו יעצט אלס עובר און זיכער לכשתלד, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. גר שמת, א גר איז געשטארבן אן קיין יורשים. שטעלט זיך פאר די שמחה אין שטעטל, ובזבזו ישראל נכסיו, די עולם איז געקומען כאפן, ס'איז הפקר, ס'איז א once in a lifetime opportunity, איינער כאפט די קאר, איינער כאפט די הויז, איינער די געלט, איינער איינער שרייט זיי כאפן אלעס, און all of a sudden ווערט שווארץ פאר די אויגן, ושמעו שיש לו בן, אוי וויי ער האט א זון, אדער או שהיתה אשתו מעוברת, ס'דא א rumor אז זיין ווייב איז טראגעדיג, now די ווייב אליינס קען נישט ירש'נען, א פרוי ירש'ט נישט, זי קען זוכה זיין פונקט אזוי ווי א פרעמדע קען זוכה זיין אין הפקר, אבער אלס ירושה נישט, איז הלכה all of a sudden אלעס קומט צוריק, חייבין להחזיר דארף מען אלעס צוריק ברענגען, imagine ווען די Brinks truck מאכט זיך אויף און ס'פליעט דאלערס, און all of a sudden קומט אן איינער, ס'איז דא cameras רבותי, יעדער קומט און ליידיגט זיך אויס די טאשן, ס'איז דא א עובר, ס'איז דא א קינד, איז די הלכה החזירו הכל יעדער האט עס צוריק געברענגט, און נאכדעם די roller coaster איז נאכנישט פערטיג, ואחר כך שמעו שמת בנו, די זון איז געשטארבן, או שהפילה אשתו אדער זיין פרוי האט מפיל געווען, so at this point איז נישטא פאר די נכסים קיין שום יורש, so יעדער איינער גייט און גייט נאכאמאל מחזיק זיין אין די ירושה. איז החזיק בשניה דער וואס האט געכאפט נאכן שטארבן פון די זון, אדער נאכדעם וואס די פרוי האט מפיל געווען, קנה ער האט קונה געווען, ובראשון דער וואס האט נאר קונה געווען די ערשטע מאל גלייך ווען די גר איז געשטארבן, לא קנה האט נישט קונה געווען ווייל ס'איז קלאר געווארן אז בשעת די חזקה איז די נכסים נישט געווען הפקר, ס'האט באלאנגט פאר די יורש, ממילא האט מען נישט געקענט כאפן at that time. נאר פון די ברייתא שטייט אז אויב בשעת די ערשטע חזקה האט די גר געהאט א קינד, אדער אפילו א עובר, האט די חזקה נישט געארבעט אפילו אויב שפעטער איז ער געשטארבן פאר ער איז געבוירן געווארן, נכסים איז נישט נקנה געווארן נאכאמאל נאכדעם וואס דער עובר איז געשטארבן. נאר ואי סלקא דעתך, אויב ס'איז אמת אז עובר לא קנה, א עובר קען נישט זוכה זיין, למה להו אחזוקי בשניה, פארוואס דארף מען נאכאמאל זוכה זיין? הא אחזוקה להו חדא זימנא, טאמער דו זאגסט דער עובר איז כאילו לא היה. אויב אזוי, ווען די ערשטע מאל ווען ער האט שוין זוכה געווען, ווען די ישראל האט שוין זוכה געווען, האט עס געארבעט. די פראבלעם איז ווייל ס'איז דא א יורש, אבער אויב מ'רעדט נישט וועגן א יורש, ס'איז נאר א עובר, דעמאלטס איז האט גארנישט חל געווען פאר די עובר, האט ער זוכה געווען, דער פרעמדער, דער ישראל האט זיכער זוכה געווען דערין, and there's no reason ער זאל עס נישט קענען באקומען, פארוואס זאל ער דארפן נאכאמאל קונה זיין, ווייל ס'איז דעמאלטס געווען real הפקר. אמר אביי, ירושה הבאה מאליה שאני. ווען מען רעדט וועגן ירושה וואס קומט אוטומאטיק, אזוי ווי די תורה האט געהייסן, that's different. In other words, די עובר איז זוכה אין א ירושה אין די ברייתא, ווייל ס'איז א זאך וואס קומט אפילו אן מען זאל דאס מקנה זיין, די תורה האט אים געגעבן א זכות צו קענען ירש'נען. but א רעגולער עובר, אז א פרעמדע מענטש וויל געבן עפעס פאר א עובר, דאס גייט נישט ארבעטן. ירושה איז א זאך וואס איז אן autopilot, די תורה האט אים געגעבן א זכות צו זוכה זיין, פאר דעם גייט עס ארבעטן. רבא אמר, רבא זאגט א צווייטע תירוץ, מ'קען נישט מחלק זיין צווישן ירושה הבאה מאליה אדער א מתנה וואס מ'האט מקנה געווען, אבער פון די ברייתא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה אז איינער וואס איז מזכה פאר א עובר אז ס'ארבעט, ווייל איך וועל דיר זאגן באמת א עובר קען נישט זוכה זיין, נישט ווען מ'איז עס אים מקנה, נישט בירושה. די reason פארוואס ס'ארבעט נישט די חזקה פון די וואס כאפן דארטן פון די ירושה פון די גר איז נישט ווייל די עובר האט זוכה געווען אין די נכסים, נאר שאני התם דארט איז אנדערש, דרפין מרפיין בידיים מעיקרא, גלייך אנהייב ווען זיי זענען געגאנגען כאפן, deep down האבן זיי געכאפט אזוי שוואכערהייט, בשעת זיי האבן זוכה געווען איז געווען א ספק, קען זיין ער האט א יורש. אויב אזוי איז די נכסים נישט הפקר, קען זיין אז ס'איז דא עפעס איינער וואס איז א קרוב וואס גייט יא באקומען, ממילא די חזקה איז נישט געווען קיין real חזקה, די קנין איז נישט געווען קיין real קנין, so די חזקה פון די וואס כאפן אנהייב איז נישט געווען קיין געלונגענע מצב, ממילא דווקא די צווייטע מאל ווען מ'האט שוין געוואוסט confirmed אז יענע קרוב איז געשטארבן, דעמאלס עט ער קענען קונה זיין, דעמאלס עט עס ארבעטן, but די ערשטע האט נישט געארבעט. so מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די וועג פון אביי אדער די וועג פון רבא? היות ביידע קומט אויס אז די ערשטע חזקה האט נישט געארבעט נאר די צווייטע האט געארבעט, ווי העט זיין א נפקא מינה להלכה צווישן די צוויי? אביי האט געזאגט אז די חילוק איז צווישן א ירושה וואס קומט פון זיך אליינס אדער דורך הקנאה, רבא האט געזאגט ווייל די ערשטע איז נישט געווען קיין גוטע חזקה נאר די צווייטע. זאגט די גמרא איכא בינייהו ס'וועט זיין א חילוק, ששמעו בו שמת, מ'האט געהערט א rumor אז די עובר, דער קרוב איז געשטארבן, ולא מת, למעשה איז ער נישט געווען טויט. ס'איז געווען עטליכע רעביס שוין אין אפאר יאר צוריק געווען איינער פון די רעביס אין ארץ ישראל, אין בית מדרש האט מען, ער איז געווען זייער קראנק, מ'האט געטון CPR און מ'האט אראפגענומען די פרוכת, די עולם האט זיך אוועקגעזעצט, מ'האט זיך גענומען קלאגן, אפאר מינוט שפעטער לייגט מען צוריק די פרוכת, pause, and then נאך אפאר שעה שפעטער נאכאמאל. so ששמעו בו שמת, ולא מת, למעשה איז ער דעמאלס נישט געשטארבן, אבער ואחר כך מת, נאכדעם האט מען נאכאמאל געהערט אז ער איז געשטארבן, אבער באמת די עובר איז נישט געווען טויט at that second, נאכדעם האט מען אויסגעפונען אז ער איז טאקע געשטארבן but נישט at די צייט ווען מען האט די ערשטע מאל זוכה געווען. so לויט אביי וואס האלט אז א עובר איז זוכה בירושה ווען עס קומט פון זיך אליינס, היות ביי די צייט האט דער עובר נאך געלעבט בשעת זיי האבן זוכה געווען, קומט אויס זייער חזקה האט גארנישט אויפגעטון, פארוואס ווייל דער עובר האט זוכה געווען. דער וואס נעמט און די צווייטע מאל וואס דער עובר איז שוין געווען טויט, יענער האט זוכה געווען. נאר לויט רבא, רבא האלט אז א עובר איז נישט זוכה בנכסי ירושה, אויב אזוי, דא האט ער בכלל נישט יורש געווען אין די נכסים, און אפילו ס'איז נישט געווען קיין חזקה פאר די ביי די צווייטע מענטשן איז געווען ס'איז אויך נישט געווען קיין שוואכע חזקה אין די ווען זיי האבן קונה געווען, ווייל ס'איז געווען נאכדעם וואס זיי האבן געהערט אז מ'האט מפיל געווען די עובר. ס'איז נישט געווען קיין שום ספק בשעת מעשה אז קען זיין דער גר האט א יורש, ממילא גייט די חזקה ארבעטן, דער וואס גייט כאפן די צווייטע מאל גייט נישט ארבעטן ווייל מ'האט שוין פון פריער קונה געווען. קומט אויס אונז האבן מיר דריי הסברים פארוואס האבן די מחזיקים הראשונים נישט זוכה געווען. רב ששת האט געהאלטן המזכה לעובר איז קונה, קומט אויס ס'האט באלאנגט פאר די עובר, נישט פאר די פרעמדע וואס האבן געוואלט זוכה זיין. אביי האט געהאלטן, even though בדרך כלל המזכה לעובר לא קנה, דא וויבאלד ס'איז א ירושה הבאה מאליה, ס'קומט פון א טאטע צו א זון, עט עס ארבעטן אפילו ביי א עובר. רבא האט געהאלטן אז באמת איז ער נישט זוכה גארנישט, א עובר קען נישט זוכה זיין, אבער די מחזיקים, היות זיי האבן זיך טועה געווען, זיי האבן געמיינט אז ס'איז יא דא א יורש, אויב אזוי האבן זיי נישט זוכה געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האבן די נעקסטע batch געקענט קומען און זוכה זיין. תא שמע, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה, ס'שטייט אין מסכת נדה, תינוק בן יום אחד, די ערשטע טאג וואס ער ווערט געבוירן, נוחל ירשנ'ט די גאנצע ירושה, לאמיר זאגן ער איז די איינציגסטע זון, די טאטע איז געשטארבן, גייט ער באקומען די גאנצע ירושה, נישט די ברודערס, נישט די טאטע, נישט די זיידע, אלעס גייט גיין צו דעם קינד. ומנחיל, ער קען אויך מאכן אז די ירושה זאל אריבערגיין צו זיינע קרובים, טאמער נאכדעם וואס ער איז געשטארבן. מ'וועט באלד אריינגיין אין די פרטים וואס דאס מיינט, אבער בן יום אחד אין, שטייט דא אז א קינד וואס איז געבוירן געווארן, תינוק בן יום אחד, ער איז געבוירן געווארן, דווקא א קינד that literally exited into this world, ער איז א יורש, ער קען מוריש זיין און יורש זיין. איז משמע אבער א עובר לא, א קינד פאר ער ווערט געבוירן קען נישט יורש זיין, פארוואס ווייל א עובר קען נישט זוכה זיין אפילו ביי ירושה הבאה מאליה, אויב אזוי איז זיכער אז ער איז נישט זוכה אין א מתנה וואס א מענטש געבט אים, לכאורה איז דא א קשיא פון די משנה אויף רב ששת וואס זאגט אז א עובר קען יא זוכה זיין. זאגט די גמרא הא אמר רב ששת, רב ששת האט שוין פארענטפערט די משנה, ער זאגט אז א תינוק בן יומו קען נוחל בנכסי האם, אז אויב זיין מאמע איז געשטארבן גייט ער עס ירש'נען, right? אויב די מאמע פון א קינד שטארבט, און זי האט די זאכן וואס זי האט געברענגט פון איר טאטע'ס הויז, נכסי מלוג, whatever to be, זאכן וואס זי ברענגט נישט דורך איר מאן, גייט ער עס ירש'נען. להנחיל, אז יעצט ווען היות ער האט געלעבט, לאחר מן האב, ווער גייט אים ירש'נען? זיינע ברודערס. אין other words, לאמיר זאגן די מאמע איז פון שבט ראובן, די טאטע איז פון שבט שמעון. די מאמע איז יעצט געשטארבן, זי האט מיטגעברענגט א ירושה, היות ער האט געלעבט גייט עס נישט צוריק גיין צו אירע קרובים, ס'גייט צו זיינע קרובים, ס'גייט יעצט גיין צו שבט שמעון, מה שאין כן אויב ס'איז נאר געווען א עובר, וואלט עס געבליבן ביי שבט ראובן ביי די מאמע'ס יורשים. אין other words די נכסים קומען פון אנדערע קרובים, באמת איז די עובר זוכה במעי אמו. די משנה רעדט זיך נישט וועגן די נכסים, נאר די נכסים, די משנה רעדט זיך דווקא ביי נכסים וואס קומען צו א זון דורך די מאמע, וואס דא איז דא א special דין. ודווקא בן יום אחד, דווקא א קינד וואס איז געבוירן געווארן, ער קען ירש'ענען זיין מאמע, און דורך דעם וואס ער גייט שטארבן, גייט עס אריבערגיין צו זיינע קרובים פון זיין טאטע'ס זייט. אבל עובר, א קינד, א עובר וואס איז געשטארבן בשעת די מאמע האט אים געטראגן, און איז געשטארבן בשעת די מאמע האט אים נאך געטראגן, לא, ער ירש'נט נישט די מאמע'ס ירושה, אויב אזוי גייט עס נישט אריבערגיין צו זיינע קרובים, ס'גייט בלייבן ביי אירע קרובים. Right? How would he ירש'ן די מאמע'ס ירושה? How would he ירש'ן? He doesn't ירש'ן ווייל ער איז א עובר. ווען ער וואלט געבוירן געווארן וואלט ער עס געירש'נט, און פון דא און ווייטער העט עס גיין צו זיינע. די מאמע'ס ירושה, די מאמע איז נישט געשטארבן. נישט קיין חילוק, די מאמע האט געהאט א nursing home, ס'ווערט 10 מיליאן דאלער. How does he ירש'ן his mother? Only if his mother dies. Correct, נו איז ער געשטארבן during pregnancy. So טאמער האט ער געלעבט בשעת, אפאר יאר צוריק געווען א מעשה אין וויליאמסבורג, ווער געדענקט נישט, א couple איז געהארגעט געווארן, די קינד האט געלעבט אפאר טעג. Right, these things happen. Unfortunately די זאכן געשען. מאי טעמא, פארוואס זאגט מען נישט אז דער עובר זאל יורש זיין נכסי אמו just like ער ירש'נט די ירושה פון די אנדערע קרובים? זאגט די גמרא קוק מען בית עמוד בית, דהוא מיית ברישא, ווייל אונז נעמען אן אז דער עובר שטארבט ערשט, אזוי איז די מציאות, ווען די מאמע שטארבט און דער קינד שטארבט, גייט דער עובר שטארבן ערשט, און ממילא דער עובר גייט אלעמאל שטארבן פאר די מאמע גייט שטארבן, פארוואס? היות חיותה מועטת, די לעבן פון א קינד איז much more limited, ס'איז סאך מער fragile, גייט דער קינד שטארבן ערשט, מ'וועט שוין רעדן אביסל מער וועגן דעם. אבער ואין הבן יורש את אמו בקבר, און איינמאל ער איז געשטארבן קען ער שוין נישט ירש'נען זיין מאמע, להנחיל לאח מן האב, ממילא גייט עס בלייבן ביי אירע קרובים. Even though לגבי ירושת שאר קרובים איז די דין, אז אויב ס'קומט אן די נכסים נאכדעם וואס ער איז געשטארבן גייט עס ווייטער צו זיינע קרובים, ביי די ירושה פון א זון וואס ירש'נט זיין מאמע איז נישט אזוי, ער ירש'נט עס נאר נאר טאמער ער איז דא געווען בחיים בשעת זי איז געשטארבן, אבער נישט טאמער ער איז געשטארבן פאר איר. די reason אויף דעם איז פארוואס נעמט מען אן אזוי פשוט אז די עובר שטארבט פאר די מאמע, די גמרא זאגט אין ערכין, דאיידי דזוטר חיותו, היות זיין לעבן איז נאכנישט קיין fully developed לעבן, די גאנצע חיות קומט נאר פאר די מאמע, מ'זעט אסאך מאל ס'דא infections ביי די baby, די קינד האט א infection און די מאמע נישט. וואס איז פשט? ווייל די קינד'ס לעבן איז סאך מער fragile, ס'קען חס ושלום צוברענגן terrible זאכן נישט פאר די מאמע. פארדעם זאגט די גמרא דארטן עיילי ליה טיפתא דמלאך המוות, די מלאך המוות לייגט אריין א סם און מחתכא ליה סימנא, ס'צורייסט זיינע סימנים פון חיות, ממילא גייט ער שטארבן ערשט. אבער די גמרא אין ערכין איז מחלק, דאס איז דווקא ווען די מאמע איז געשטארבן from natural causes, דעמאלס זאגט מען אז ביי די time די מאמע שטארבט גייט דער קינד אויך האבן געשטארבן פריער. טאמער איז די מאמע געהארגעט געווארן איז שייך אז דער עובר זאל לעבן בחיים פאר עטליכע מינוטן אפילו נאכדעם וואס די מאמע איז געשטארבן. ס'איז געווען עפעס א שאלה ווי רבי שלמה זלמן האט געברענגט א ראיה, האט ער געזאגט אז דו קענסט נעמען א בהמה, אפהאקן די קאפ, און נאך לייגן life support אויפן בהמה און deliver ן די baby. So דעמאלס איז זיכער נישט קיין שאלה אז די בהמה איז טויט, די בהמה איז זיכער געשטארבן. נאר וואס זעט מען אז טאמער ס'קומט צו דורך הריגה, אין other words it's a healthy body, קען די body עס נאך maintain ען. טאמער די מאמע איז קראנק און פון דעם געשטארבן איז זיכער אז די קינד איז געשטארבן פריער. Now אין הלכות שבת סימן של שטייט, א פרוי היושבת על המשבר, זי האלט ביים געבוירן א קינד, ומתה זי געשטארבן, שטייט אין שלחן ערוך, מביאין סכין, מ'קען ברענגען א מעסער אפילו דרך רשות הרבים, bring א operating knife, מ'גייט אויפשניידן די בויך, ווייל קען זיין די קינד גייט נאך ארויסקומען לעבעדיגערהייט. ווייל לכאורה איז א סתירה, אונז האבן יעצט געלערנט אז לעולם מת העובר קודם. זאגט די מגן אברהם אז א זייער אינטערעסאנטע תירוץ, אז ס'איז דא א מיעוטא דמיעוטא וואס קענען לעבן אפילו ווען די מאמע שטארבט naturally. Yeah, but יושב על המשבר איז not natural. דאס איז natural, ער רופט עס נאך אן natural, א healthy body איז נאך אלץ natural, ס'גייט דורך א crisis אבער ער רופט עס נאך אן א שטיקל natural ווייט, נאר לגבי ירושה, ווען דו רעדסט וועגן ירושה איז די מאמע'ס משפחה מוחזק, ארויסצונעמען פון א מוחזק פאר א קליינע מיעוט האסטו נישט קיין רעכט, איך קען נישט זאגן אז זי האט זיכער געלעבט, אז די האט נאך געלעבט און עס אוועק נעמען, ממילא גייט מען עס אננעמען אז די קינד איז געשטארבן ערשט. לגבי פיקוח נפש, even though ס'איז א מיעוטא דמיעוטא, א slight possibility קען זיין די קינד לעבט נאך, גייט מען נאך אלץ מחלל שבת זיין. Now עס איז אינטערסאנט די רמא לייגט צו, דכהיום, היינטיגע צייטן שניידט מען נישט אויף אפילו אין די וואכן צו טשעקן טאמער די עובר לעבט נאך. It's not being done anymore. פארוואס נישט? זאגט די רמא, ווייל אונז זעמיר נישט בקי קובע צו זיין exactly במיתת האם, צו וויסן פונקטליך אויב די מאמע איז שוין טויט, כדי צו קענען מציל זיין די קינד ארויסצונעמען ממש נאנט צו די, דארף זיך טון split seconds גלייך ווען די מאמע איז געשטארבן, right? אונז האבן מורא קען זיין מען גייט הרג'נען די מאמע צו ראטעווען די קינד און דאס טאר מען נישט טון. און משנה ברורה דארט פון דירשו ברענגט ער צו אז היינטיגע צייט איז דא machinery, sonograms, פארשידענע זאכן וואס מ'קען קובע זיין טאמער די מאמע איז שוין טויט, מ'קען קובע זיין טאמער די עובר לעבט נאך, ברענגט ער בשם די שבט הלוי רב וואזנער בשם רבי איסר זלמן מעלצער, אז מ'קען זיך פארלאזן אויף די פסק פון די מחבר צו שניידן, since מ'קען יא קובע זיין, ס'איז א מציאות'דיגע זאך, מ'קען זען, אויב אזוי קען מען יא operate ן, שרייבט אבער די שבט הלוי, דאס איז דווקא כשנקבע מותו, מותה. על ידי תלמיד חכם הבקי בהלכה ובסימני גסיסה. מ'דארף זיין א גרויסע בקי פאר דעם און ער ענדיגט צו, ומכל מקום, אין לסמוך על זה למעשה, מ'זאל זיך נישט פארלאזן אויף דעם, don't do it. עטליכע יאר צוריק איז געווען עפעס א פרוי געהארגעט געווארן אין א קאר עקסידענט, זי האט געווארט א קינד דעמאלס, עס האט אנגערופן איינער פון די דיינים, קיין נעמען מ'קען פשוט נישט זאגן, און און די אינגערמאן איז געווען פארלוירן, פרעגט ער וואס זאל ער טון וועגן די, ער האט געזען אז די ווייב איז טויט, די אינגערמאן פרעגט די דיין וואס זאל ער טון וועגן די עובר, די דיין, ריר נישט צו, just don't do anything stupid, don't touch it, נעבעך די קינד איז געהארגעט, איך מיין די פרוי איז געהארגעט געווארן, די קינד איז געהארגעט געווארן, but מ'טאר נישט צורירן. יא. איך ווייס נישט אויב עס איז verified, אבער אזוי האט מיך איינער געזאגט אז היינטיגע צייט אז רבי חזקאל ראטה האט גע'פסק'נט לגבי א autopsy אז מען מעג מחלל שבת זיין. פארוואס? ווייל מען trust נישט די דאקטוירים צו prevent ן א autopsy. פארוואס? ווייל מען trust נישט די דאקטוירים לגבי צו זאגן אז דער מענטש איז טאקע טויט צו נישט טויט, צו צושניידן, מ'האט מורא זיי גייען עס טון בחיים, צו נעמען organs, צו check ן organs, צו studies, ממילא מעג מען מחלל שבת זיין צו stop ן א autopsy. Again, it's not verified, it's. נו, אונז האבן דערמאנט, כ'האב נישט געוואלט זאגן די נאמען הויך, יא. די קינד האט געלעבט, אונז האבן געשמועסט פריער, יא, די couple אין וויליאמסבורג וואס די קינד האט געלעבט, יא, די קינד האט געלעבט אפאר טעג מיין איך, יא. מ'האט געשמועסט דעמאלטס אז ווען ער וואלט געלעבט, די האספיטאל האט עס געטון. Yeah, my brother told me he was in emergency room once, they brought the Chinese lady that got run over by a snow plow, in the emergency room they cut out the baby, the baby lived, I don't know how long but. מ'האט דעמאלטס געשמועסט ווען די קינד וואלט יא געלעבט, וואלט זיין birthday, בר מצוה, יארצייט פון טאטע און מאמע געווען אלץ אין איין טאג. Imagine א. זאגט די גמרא, למימרא, צו גייען מיר זאגן דהיא מיית ברישא אז אלעמאל שטארבט ער איבער ערשט פאר די מאמע, והא הוה עובדא. וואס איז יעצט געשען מיט די קינד? זיין birthday מיט זיין יארצייט זאג איך. ניין, עס איז אפאר טעג גערוקט. עס איז געווען צוויי טעג, די קינד האט געלעבט פאר צוויי טעג דאכט זיך מיר. פרעגט די גמרא למימרא דהיא מיית ברישא, דו נעמסט אן אז אלעמאל איז די גייט ער איבערשטארבן פאר די מאמע, והא הוה עובדא איז געווען א מעשה ביי א מעוברת וואס איז געשטארבן, ופרכת תלתא פרכיתא, so פשוט לערנט מען ס'האט זיך געשאקלט דריי מאל נאכדעם, אויב אזוי זעהן מיר אז די עובר אז ס'קען זיין די מאמע זאל שטארבן פארדעם, תוס' גראדע ברענגט צו א גירסא ופרכת ג' פרכיתא, וואס הייסט ג' פרסה, א שיעור פון דריי פרסה, וואס א חשבון מאכט א חשבון וויפיל איז דריי פרסה, דריי און א האלב שעה, אז ס'האט געלעבט זייער זייער א real significant time נאכדעם וואס די מאמע האט געלעבט. אבער על כל פנים מ'זעט אז דער קינד האט געלעבט נאך די מאמע, אבער מר בר רב אשי, מידי דהוה אזנב הלתאה, וואס ר' יוחנן האט געשיקט, דאס איז similar אזוי ווי די tail פון א lizard, שמפרכסת, אפילו נאכדעם וואס מ'ברעכט עס אפ, קען עס נאך אלץ לעבן, ס'איז נישט קיין real לעבענדיגע זאך, ס'איז די knee jerk reaction צו די נערוון וואס טאנצן דארט ארום, אויב אזוי די עובר נאכדעם וואס די מאמע איז געשטארבן, די עובר איז שוין זיכער געווען טויט, נאר וואס עס איז נאך געווען עפעס דארטן some activity some electricity וואס האט זיך דארטן געדרייט, but really איז עס נישט קיין סימן חיים. מ'זעט ביי די כפרות אסאך וואס האבן דא שוחטים, יא זיי קענען טאנצן, קענען walk ן, גאנצע שפאצירן ארום walk ן. הארץ האט נאך געשאקלט. יא. יא אבער די chicken קען, וואס דו רעדסט, מ'קען זען, מ'קען שוין skin ען די chicken און ס'זאל נאר די הארץ זאל זיך נאך שאקלען. יא אבער וואו קען מען זען ממש א chicken קען לויפן? יא, daddy long legs פלעגט מען טון אין קעמפ, ארויס רייסן א פיס און זען ווי לאנג ס'גייט זיך שאקלען, יא ס'איז געווען די spiders, פון איינע פון די בחורים די קינדערישע זאכן, אזוי האט מען געטון אין ישיבה, ס'דא איינער מזכיר היום. יא, okay. I took videos, I have it my phone. Fish, cut off the head, took out the whole קישקעס. און ס'שאקלט זיך נאך. וואס זאגסטו? וועלכע זאכן האט געריסן די פיס? א spider, איך ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף עברית. Spider, משהו כזה, זה spider כזה. עכביש. Okay, ארלעדיגט. Okay, מר בריה דרב יוסף משמיה דרבא אמר, מר די זון, מר בריה די זון פון רב יוסף, מר בריה דרב יוסף משמיה דרבא אמר, אין אמת אריין קען איך דיר זאגן אז א עובר איז יא זוכה אין די נכסים טאמער ס'קומט בירושה. און אפילו ביי מעוברת וואס איז געשטארבן קען זיין אז זי זאל שטארבן ערשט און די עובר זאל איבערלעבן. אויב אזוי גייט ער איבערירשענען און נאכדעם איבערגעבן די ירושה פאר די קרובים פון די טאטע זייט. Now דער משנה וואס זאגט אז א תינוק בן יומו איז נוחל און מנחיל רעדט מען נישט וועגן א רעגולער דין ירושה, וואס דעמאלטס אפילו עובר במעי אמו האט א דין אזוי ווי ער איז געבוירן געווארן. נאר וואס דען? וועגן וואס רעדט מען יא? וועלכע specific הלכה רעדט מען יא דא? לומר שממעט בחלק בכורה. ווען מען באשטימט די עקסטרע portions, האבן שוין געהאט צוגעברענגט די גמרא, וואס מען גייט רעכענען מיט די ברידערס אז א קינד זאל קענען change ן די split, דאס דארף זיין דווקא א קינד וואס לעבט, versus א רעגולער ירושה, איז נישטא קיין חילוק טאמער די קינד איז געבוירן געווארן אדער א עובר, אפילו א עובר גייט זוכה זיין אין די חלק צוזאמען מיט די ברידערס, די חילוק איז, ביי א בכור כ'וועל שוין מסביר זיין, ודווקא בן יום אחד, דווקא טאמער די קינד איז שוין געבוירן געווארן דעמאלס קען ער alter ן די חלק הפי שניים, אבל עובר לא א עובר נישט, דאס גייט מען נאר באשטימען טאמער די קינד איז געבוירן געווארן, so לדוגמא, לאמיר זאגן דער טאטע האט איבערגעלאזט א מיליאן דאלער, און ער האט פיר זין. איינער פון די פיר זין איז א בכור. so וויפיל portions גייט מען צוטיילן די ירושה? פינף. right? ווייל איינס פאר די בכור די פי שניים, נאכדעם each פון די קינדער גייט יעדע איינער באקומען 200,000 דאלער. דער בכור גייט באקומען א total פון 400,000 דאלער. אויב איינער פון די פיר קינדער איז א עיבור בשעת די טאטע איז געשטארבן, קוקט מען עס אן כאילו די לגבי די בכור אז ס'איז נאר דא דריי, די בכור מיט נאך צוויי, so קומט אויס מ'גייט צוטיילן די ירושה אויף פיר חלקים, two fifty, two fifty, two fifty, two fifty, די בכור גייט נעמען 50%, 500, 250 פאר די בכור, 250 אלס א זון, די אנדערע 750 גייט מען צוטיילן צווישן פיר, צווישן פיר, ניין, ניין, דאס איז נישט גערעכט, די בכור גייט נעמען two fifty, די אנדערע, two fifty, second, one second my dear friend, די אנדערע, בכור גייט נעמען two fifty, קודם נעמט מען ארויס די בכורה, יעצט נעמט מען די 750 וואס איז איבערגעבליבן און מ'צייט עס אויף פיר. פארוואס בכורה איז 25? די בכורה חלק does not take consideration די עיבור. ער זאגט אז איך מיין איז גערעכט גראדע, but איך מיין מ'דארף לויט ווי דו אראפנעמען. ביסט מסביר, האסטו זאג איך. ניין! ווייל מען צוטיילט די בכורה צוטיילט מען עס כאילו צו פיר ברידערס. ניין, ער באקומט two fifty, זיין חלק. אה, so דאס האב איך יעצט געזאגט. די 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 בכורה חלק נעמט נישט אריין אין די calculation די עיבור. די עיבור ווערט נישט אריין. so ס'איז יעצט דא פיר, including די בכור. ניין, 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 ניין. ניין, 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 ניין. ער נעמט נאר two fifty. קודם נעמט ער two fifty. two fifty. יעצט די 750 צוטיילט מען אין פיר. גייט ער צובאקומען נאך 187,500. א total of, קומט אויס די חשבון, 437,500. 125,000. 112,500, yes. Correct. So, די rest פון די חלק גייט ער באקומען אזוי ווי די אנדערע ברידערס. קען זיין לאמיר זיי ארויף. אזוי שטייט. ווייל מיט דעם דעמאלטס דארף זיך שוין צוטיילן די חלק פון נישט בכורה. ביי די rest די regular ירושה איז די עיבור אזוי ווי א לעבעדיג קינד. ווייל ווייל די גייט ארויסלערנען פון א פסוק ביי בכורה מוז עס זיין א געבוירענע. דאס איז דווקא ביי בכורה און ביי nothing else. מאי טעמא? האט יעצט געפרעגט דיין קשיא, unbelievable. מאי טעמא? פארוואס רעכנט מען זיך נישט מיט די עיבור לגבי די בכורה? דו האסט דיך פארהערט בבא בתרא, הא? דו געדענקסט פון לעצטע מאל. וילדו לא אמר רחמנא, די תורה זאגט אז עס זאל זיין געבוירן, איז משמע מען רעכנט זיך מיט די חלק הבכורה נאר מיט קינדער וואס זענען שוין געבוירן געווארן, נישט קינדער וואס גייען קומען שפעטער. ווי זע איך דאס? דאמר מר בריה דרב יוסף משמיה דרבא, בן שנולד לאחר מיתת האב, א קינד וואס ווערט געבוירן נאכדעם וואס דער טאטע איז געשטארבן, even though ער גייט ירש'נען, אינו ממעט בחלק הבכורה, ער איז נישט קיין קאנדידאט לגבי די חלק פון די בכורה, מען גייט עס באשטימען נאר based אויף די קינדער וואס זענען דארט געווען בשעת דער טאטע איז געשטארבן. מאי טעמא וילדו לא אמר רחמנא, די תורה האט געזאגט ער דארף זיין געבוירן, והא ליכא למעשה דער עיבור איז נישט דארט געווען ממילא איז ער נישט קיין קאנדידאט, ער איז נישט קיין מאן דאמר לגבי די חלוקת הבכורה. Go ahead. יאסי גייט זאגן א סברה, לאמיר אויסטרייען. נו. Because בכור, דער בכור בלייבט בכור regardless טאמער דער קינד ווערט געבוירן צו נישט. און יעצט, די קינד איז נאכנישט געבוירן, די קינד איז א עיבור. דער בכור, ער בלייבט א בכור. ניין, אלס בכור בלייבט ער בכור regardless. די בכור איז, change זיך נישט. טאמער דער עיבור ווערט א קינד שפעטער צו נישט. באקומט ער די rest פון די ירושה. בכור איז gone. בלייבט, we don't take in consideration. But טאמער ער ווערט געבוירן שפעטער, he is part of the family. So ממילא gets a portion. דאס שטייט נישט וילדו לא. And we're back. Okay. געוואלדיג. זאגט די גמרא, בסורא מתני הכי, אין סורא האט מען געלערנט אזוי, דמר בריה דרב יוסף בשם רבא אזוי ווי די גמרא זאגט דא, בפומבדיתא מתני הכי, אין פומבדיתא האט מען עס געלערנט אביסעלע אנדערש. אז וואס? אמר מר בריה דרב יוסף משמיה דרבא, בכור שנולד לאחר מיתת אביו, imagine א פאטענט, א בכור וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס דער טאטע איז געשטארבן, דאס הייסט אז ס'איז געווען מער ווי איין קינד. אז דו רופסט אים א בכור, מען גייט צוטיילן די ירושה based, בכור איז געווען צוויי קינדער, right? ווי אזוי איז געווען צוויי קינדער? אדער twins, איין מהלך, זייער גוט, אדער? צוויי, דו ביסט unbelievable, ס'איז א pleasure ווען דו קוקסט אריין אינעווייניג און דו האלטסט מיט. למשל, אז די טאטע האט איבערגעלאזט אדער twins און געבוירן נאכן נאכדעם וואס ער איז געשטארבן, אדער עס איז געווען צוויי פרויען וואס זענען געווען טראגעדיג און די ערשטע איז א בכור, איז דער בכור אינו נוטל פי שניים, נעמט ער נישט קיין פי שניים, מאי טעמא? ווייל יקיר אמר רחמנא, די תורה זאגט כי את הבכור, דער ערשטער וואס איז געבוירן געווארן, יקיר לתת לו פי שניים, ס'איז משמע, ס'איז נישטא די דין בכור לגבי ירושה נאר טאמער דער טאטע קען עדות זאגן אז דאס איז דער בכור, נאר טאמער דער טאטע איז שוין טויט, והא ליתא שיקיר, ער איז נישטא, דער יקיר ער איז נישטא ער זאל קענען identify ען, ממילא איז נישטא דער דין בכור. Now actually, די ראשונים זאגן אז ס'דארף נישט really זיין למעשה ער זאל identify ען, ער זאל למעשה דא זיין, ער קען זיין אין א אנדערע מדינה אינגאנצן. ער דארף זיין ראוי צו קענען identify ען, מ'זעט לגבי כל שראוי לבילה, יעדע זאך וואס לגבי א קרבן, א זאך וואס מ'קען קנעטן אפילו מ'האט עס נישט געקנויטן איז נישט מעכב, דארפסט האבן די option צו קענען קנעטן, די זעלבע זאך די טאטע, ער דארף קענען identify ען, למעשה אפילו אויב ער האט נישט identified איז עס אויכעט okay. דאס מיינט א בכור שוטה. That's fine. איך ווייס נישט, פרעגסט גוט, א בכור שוטה מיינט אז די טאכטער געבוירן געווארן ערשט. No no no, אז מ'האט געהאט א פדיון הבן he's not getting his part. און די צווייטע ווייב איז זי געהאט א פדיון הבן. אה, דאס מיינסטו. Okay, okay. און דאס איז די בכור שוטה. וואס אונז רופן מיר בכור שוטה איז נישט קיין real בכור שוטה? Okay. ס'איז א גמרא. We just learned it. איך מיין ס'איז א גמרא. א בכור שוטה איז אז די ווייב, די צווייטע ווייב איז פדיון הבן, האט געמאכט א פדיון הבן איז not getting it. אבער פריער נישט קיין פי שניים, ווייל די פי שניים גייט according צו די טאטע'ס קינדער נישט צו די מאמע'ס קינדער. און א בכור חכם מיינט אז ער האט באקומען double און נישט געהאט א פדיון הבן. וואס הייסט? א לוי וואס? א לוי א קייזערשניט. Okay. Okay, ער גע save ט אויף די expenses פון די סעודה. דאס מיינט בכור חכם בכור שוטה. Okay, okay. ס'איז Mister בו, מ'גייט דיך קרוינען אלס Mister בובע, ר' בובע וואסער. Okay. זאגט די גמרא, והלכתא ככל הני לישני. די הלכה איז אזוי ווי די אלע לשונות, אמר מר בריה דרב יוסף משמיה דרבא. In other words, ביידע נוסחאות זענען ריכטיג להלכה. און נישט ממעט פון די בכורה נאר פון א זון וואס איז געבוירן געווארן בחיי האב, נישט קיין עיבור, אזוי אויך א בכור נעמט נישט קיין פי שניים נאר טאמער געבוירן געווארן איז שוין דא געווען בחיי האב. לאמיר יעצט צוריק גיין צו די דין וואס אונז האבן אנגעהויבן, המזכה לעיבור, איינער וואס איז מזכה פאר א עיבור. אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, המזכה לעיבור לא קנה, איינער וואס איז מזכה פאר א עיבור האט די עיבור נישט קונה געווען. ואם תאמר משנתינו, יעצט פרעגן א קשיא פון אונזער משנה וואס שטייט אז די פרוי וואס איז געווען טראגעדיג זי האט געבוירן א זכר קען ער נעמען whatever די משנה זאגט קען ער יא נעמען even though דאס איז א מתנה ער איז א מזכה פאר א עיבור איז די ענטפער אויף דעם מען רעדט דא וועגן א certain פאל אין די משנה אז ער געבט א מתנה די טאטע געבט א מתנה פאר די עיבור אבער ער געבט עס פאר זיין אייגענע זון ארבעט עס פארוואס פאר די אייגענע זון איז די exception to the rule ווען די געבסט פאר יענעם זון וועט עס נישט ארבעטן פאר דיין עיבור קען עס יא ארבעטן פארוואס הואיל ודעתו של אדם קרובה אצל בנו, א טאטע האט זייער ליב זיין זון, קינד לעבן די הערסט? א טאטע האט זייער ליב זיין זון, ממילא איז ער גומר מקנה בדעתו ער וויל עס אים געבן all the way, even though ער איז א עיבור ער איז נאכנישט דא, but ווען ער געט עס פאר א צווייטע עיבור, היות ער איז נישט אזוי נאנט, אויב ער געט עס נישט אינגאנצן גייט עס נישט חל זיין. נאר רב הונא וואס האט געזאגט אונזער משנה, איך ווייס נישט ווער ס'איז די תנא פון אונזער משנה, רב הונא האלט אז אפילו ביי א טאטע צו א זון קען ער עס נישט געבן, האט ער נישט געקענט ענטפערן די תירוץ. אבער רבי יצחק אמר רבי יוחנן זאגט יא די תירוץ, אז א טאטע פאר א זון איז אנדערש. אמר ליה שמואל לרב חנא בגדסאה, האט רב שמואל געזאגט צו רב חנא פון צוויי פשטים אין די ראשונים וואס מיינט בגדסאה, אדער מיינט עס פון באגדאד, אדער מיינט עס די בעל הגדה, דער וואס האט אסאך הגדה'דיגע מימרות, פוק אייתי לי בי עשרה, ברענג מיך אהער 10 מענטשן, ואימא לך בארפאי, איך וויל ארויסזאגן א הלכה, איך וויל ס'זאל ווערן מפורסם, I wanna notify the public, so ברענג מיך א מנין, די עולם זאל רעדן דערוועגן, אז וואס? המזכה לעיבור, קנה, איינער וואס איז מזכה פאר א עיבור וואס איז נאכנישט געבוירן געווארן, ארבעט עס יא, דער עיבור האט עס קונה געווען. זאגט אבער די גמרא והלכתא למעשה, להלכה למעשה, המזכה לעיבור לא קנה, ווייל עס גייט אזוי ווי רבי יוחנן, אז ס'איז דווקא ביי אנדערע עיבור'ס דארט עס גייט עס נישט קונה זיין, נישט ביי זיין קינד, מה שאין כן ווען מ'רעדט וועגן די אייגענע זון גייט עס יא ארבעטן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה. We're splitting, we're saying ביי פרעמדע נישט, די אייגענע, נישט די אייגענע קינד, ביי די אייגענע וועט עס יא ארבעטן, אזוי ווי די מאל. ההיא דאמר לדביתהו, א מענטש האט געזאגט צו זיין פרוי, נכסי לבני דיהוו לי מינך, איך גיי געבן מיינע נכסים פאר די קינדער וואס איך גיי האבן פון דיר. Now, די פרוי איז נישט געווען מעוברת at that time, so ס'האט גארנישט חל געווען at that point. ווייל איינער, even though אונז ווייסט מען אז א מזכה לעיבור וואס איז זיין זון האבן מיר יעצט גע'פסק'נט אז ס'גייט ארבעטן ווייל ער איז זייער נאנט, דאס איז דווקא ביי א עיבור, אבער א קינד וואס איז נאכנישט considered א עיבור, לאמיר זאגן ס'איז פאר 30 טעג לויט איין ש, פאר 40 טעג, אדער מ'קען נאכנישט דערקענען אז זי איז טראגעדיג, גייט עס נישט חל זיין. So אתא בריה קשישא איז געקומען א גרויסע זון. וואס הייסט פון א צווייטע פרוי, זיין עלטערע זון איז אנגעקומען, אמר ליה האט ער געזאגט צום טאטן, ההוא גברא מאי תהוי עלי, וואס וועט זיין מיט מיך, that person, he was talking in third person, אבער וואס וועט זיין מיט מיך, וואס וועט זיין מיט מיין ירושה? אמר ליה האט ער געזאגט, זיל קני כחד מבראי, דו קענסט זוכה זיין אזוי ווי איינער, אזוי ווי א equal portion מיט די אנדערע קינדער וואס גייען געבוירן ווערן פון די פרוי וואס איך האב עס אוועקגעגעבן. so דער טאטע האט accepted וואס דער זון האט געבעטן, ער האט אים געגעבן א גלייכע חלק צוזאמען מיט די קינדער וואס גייען געבוירן ווערן אין די future. זאגט די גמרא אזוי, הנך ודאי לא קנו, די קינדער פון דער פרוי וואס ער האט אוועקגעגעבן ערשט האבן זיכער גארנישט זוכה געווען, דאכתי ליתנהו, they didn't even begin to come down, זיי זענען נאכנישט דא, ס'האט גארנישט חל געווען, זיי זענען נישטא אין דער וועלט, זיי קענען נישט קונה זיין. היי, דער גרויסער זון וואס איז יא דא געווען, אית חילוק לתליה במקום בינייהו, או לית ליה חילוק לתליה במקום בינייהו. למשל, אויב די פרוי גייט געבוירן נאך דריי קינדער, האט דער טאטע געוואלט דער זון זאל באקומען א חלק on top פון זיין חלק מיט די אנדערע ברודערס, in other words, ס'איז דא דריי ברודערס וואס גייען געבוירן ווערן, גייט מען עס יעצט צוטיילן אויף פינף חלקים, דער זון גייט באקומען א portion יעצט ווייל דער טאטע האט אים געגעבן א חלק, plus א חלק שפעטער צוזאמען מיט די אנדערע דריי ברודערס, גייט מען עס טיילן אין פינף, אדער ער גייט נאר באקומען, מען גייט עס נאר צוטיילן א total פון פיר, ער גייט באקומען אזוי ווי די אנדערע ברודער צום סוף, מען גייט עס נאר צוטיילן אויף פיר. ניין. so וואס איז די question? ווייל די טאטע האט דא געזאגט, ביסט גערעכט איך וויל דיך געבן. יא אבער ער האט געזאגט דאפלט. ער האט נישט געזאגט דאפלט, ער האט געזאגט צוזאמען מיט, שאלה וואס מיינט צוזאמען מיט די קינדער? ביסט גערעכט איך גיי דיך געבן, okay. אויב עס איז די equal די יעדע וואס האט ער געזאגט. ווייל קען זיין מ'קען זאגן גיי אוועק געבן אלעס נאר פאר די פרוי, ער האט געזאגט פאר די פרוי איך גיי אוועק געבן פאר די קינדער וואס איך גיי האבן מיט דיר, קען זיין ס'איז exclude די עלטסטע זון אינגאנצן. פארוואס זאגסטו אז. עס איז דא צוויי, איך זאג גארנישט, עס איז דא צוויי צדדים אין די גמרא, צוויי שאלות, מען קען עס אנקוקן צוויי וועגן, איין וועג קען מען עס אנקוקן, דער טאטע האט גארנישט געוואלט געבן פאר די עלטסטע זון, ער האט זיך גע'גט מיט זיין מאמע, he is out of די משפחה, איך געב דיך גארנישט. קומט דער זון וויינען, okay, איך האב דיך געגעבן אזוי ווי אלע אנדערע קינדער. פיין, איין מהלך. די צווייטע מהלך איז, ביסט גערעכט, אוי, איך האב פארגעסן, I'm sorry, דו העסט יא האבן. דאס קומט נישט פון גבאי, אויב אזוי זאל האבן, איך זאג דיך יעצט דו גייסט האבן, מיינט איך געב דיך איין portion, און די רעסט איז פשוט, ביסט דאך א יורש, האסטו זיכער באקומען. דאס איז די צוויי צדדים. דיר שמעקט איין וועג, פארדעם איז דא א מחלוקת. כ'האב דיר געזאגט, די גמרא ברענגט צו דריי מענטשן אזוי ווי דיר. so ס'דא טייל וואס פילן אז אין די משמעות פון די ווערטער איז געווען אז ער גייט געבן א extra portion. so רב אבין ורב מיאשא ורב י. קען זיין ווען ער האט גערעדט צו די צווייטע, he didn't mean to exclude the first, he meant אז אלע די אנדערע קינדער זאלן באקומען. אפשר דאס איז די סברה צו זאגן אז איבער דעם ווען ער האט אים גערעדט שפעטער קען זיין צוויי מאל, because he didn't mean to exclude him the first time. And now he's getting with די אנדערע. okay יא דאס איז צוויי וועגן. ס'ארבעט! האלא, טרערן ארבעט, דיינע קינדער באקומען נישט זאכן וואס זיי ווילן ווען דו זאגסט זאגסט ניין און נאכדעם וויינט ער. okay. לאמיר זען, לאמיר זען אינעווייניג. דארף יעצט קלאר ווערן. רב אבין ורב מיאשא ורב ירמי' דאמרי אית חלק לתליה במקום בינייהו, ער גייט, ס'האט חל געווען די מתנה וואס ער האט אים געגעבן, נאכדעם וואס די טאטע גייט שטארבן גייט ער באקומען א extra portion מער פון די אנדערע קינדער, רב אבהו ורב חנינא בר פפא ורב יצחק נפחא דאמרי לית חלק לתליה במקום בינייהו, ער גייט נאר באקומען equal ער גייט נישט באקומען קיין extra portion. אמר ליה רבי אבהו לרבי ירמי' הלכתא כוותן, אזוי ווי איך, אזוי ווי אונז, מיך מיינע חברים אז דער זון באקומט נישט קיין עקסטרע, או הלכתא כוותייכו, אזוי ווי רבי ירמי' און זיינע חברים, אז ער גייט יא באקומען א extra portion. אמר ליה האט רבי ירמי' געזאגט צו רבי אבהו, פשיטא דהלכתא כוותן, ס'איז זיכער די הלכה איז אזוי ווי אונז, דקשישנא מינייכו, אונז זעמער עלטער ווי דיר, ממילא ולאו הלכתא כוותייכו, דדרדקי אתון, מען פסק'נט נישט אזוי ווי ענק ווייל עטס זענט סאך יונגער. אמר ליה האט האט רבי אבהו צוריק געפרעגט צו רבי ירמי' מידי בקשישותא תליא מילתא ס'האט עפעס צוטון מיט ages? בטעמא תליא מילתא וואס ווילסטו איך פרעג דיך א סברה טאמער כ'האב א גוטע סברה וואס איז א חילוק ווי אלט איך בין וואס האט עס צוטון מיט ages? so די ט"ז די הייליגע ט"ז ווען ער האט געשריבן זיין פירוש איז געווען אלט אכציג יאר רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט איז געווען אלט אכציג יאר דער ש"ך ווען ער האט געפרעגט אויפן ט"ז איז געווען 24 יאר איז געווען רבנים האבן געוואלט אריינלייגן די ט"ז די ש"ך אין חרם, דו קוקסט זיך מיט די גרויסע ט"ז, ווי האסטו א רעכט? האט ער געברענגט די גמרא, אטע ב עס האט עפעס צו טון מיט ages? עס האט צו טון מיט סברה, אויב איך האב א גוטע קשיא וואס האט עס צו טון מיט ווי אלט איך בין? וואס איז א חילוק ווי אלט ער איז און ווי אלט איך בין? תוס' פרעגט אזוי סאך קשיות אויף רשי, גיב אים גיב אים א chance צו ענטפערן, ער האט שוין נישט געלעבט. יא. זאגט אבער די גמרא וטעמא מאי, זאגסט האסט א גוטע סברה, וואס איז די סברה? האט ער געזאגט זיל לגבי דרב אבין, גיי צו רב אבין, again רב אבין וואס געווען טייל פון די וואס האבן זיך געדינגען מיט אים, אבער די געזאגט גיי צו רב אבין, דאסברתיה ניהליה איך האב אים מסביר געווען, קמ"ג עמוד א', וחרקש בי רישא בי מדרשא און ער האט מסכים געווען צו וואס איך האב געזאגט, in other words ער האט געזאגט גיי צו רב אבין וואס האט זיך פריער געדינגען מיט מיר, איך האב אים שוין מסביר, I don't want to go through the whole process נאכאמאל, איך וויל דאס נישט איבערזאגן, איך האב עס אים מסביר געווען, זאל ער דיר עס מסביר זיין. אזל לגביה, איז רבי ירמי' געגאנגען צו רבי אבין, אמר ליה האט רבי אבין געזאגט, אילו אמר ליה, ווען דער טאטע זאגט צום גרויסן זון, קנה כחמור, זיי זוכה אזוי ווי א חמור, מי קנה וואלט ער דען קונה געווען? זיכער נישט, א חמור קען נישט זוכה זיין, דער זאגט, טאטע זאגט זאלסט קונה זיין אזוי ווי א חמור, א חמור קען נישט קונה זיין, אויב אזוי האט דער זון אויך נישט קונה געווען. אויב אזוי די זעלבע זאך לגבי אונזער סוגיא, דער זון זאל זוכה זיין צוזאמען מיט די קינדער וואס גייען געבוירן ווערן, די אנדערע קינדער קענען נישט קונה זיין, במילא האסטו אויך נישט קונה געווען. ואיתמר, ווי זעהן מיר די יסוד? אז איינער זאגט צו זיין חבר קנה כחמור, דו זיי קונה אזוי ווי א חמור, איז לא קנה האט ער גארנישט קונה געווען, די חמור קען נישט קונה זיין, ער האט נישט, ער האט נאר געזאגט אז ער זאל קונה זיין אזוי ווי א חמור, אויב אזוי איז דער חמור נישט קונה, איז דער מענטש אויך נישט קונה. טאמער האט אבער געזאגט דו זיי קונה את וחמור, צוזאמען מיט דיר זאל קונה זיין דער חמור אויכעט, so מ'קען נאכקוקן איינער פון די גרעסטע מיליאנערן אין פראנץ דאכט זיך מיר האט פארשריבן די גאנצע ירושה פאר איר קאץ. ס'דא אזא זאך, את וחמור, יא ס'דא אזא זאך, it works, די זאכן קענען אין די גוי'אישע וועלט קענען זיכער חל זיין, מ'מאכט א trust, ס'איז פאר די benefit פון די פון די פון די קאץ, מ'זאל קעיר נעמען פון איר, געבן די בעסטע עסן, גיין שפאצירן יעדן טאג, whatever איז. די וואך איז נתפרסם געווארן א ווידעא פון א קאץ ביים כותל, יא האסט געזען? פלא פון א זאך, די קאץ walk ט צו מיט א דרייסטקייט צום כותל, האט נישט מורא פון קיין מענטשן, זעצט זיך אוועק ביי די floor ביים וואנט, הייבט אויף די קאפ אויף ארויף און בכיות, ס'איז א פלא פון א זאך, כ'ווייס נישט, רבי דוד שמיעל האט געוואלט זאגן אז קען זיין מ'האט מערער געווען אויף די ירושה אפשר, דא מ'האט יעצט געשמועסט וועגן די ירושה. יא, so ר' נחמן אמר קנה מחצה. ר' נחמן זאגט אז די מענטש האט זוכה געווען אין האלב, ווייל ער האט געוואלט אז די מענטש און די חמור זאל יעדע איינער קונה זיין האלב, נאר even though די חמור חלק גייט נישט מקוים ווערן, גייט די מענטש נישט פארלירן פאר דעם, די מעשה די מענטש האט אים געגעבן צוויי separate donations, איינס פאר די חמור און איינס פאר אים, זיין חלק גייט ארבעטן, ורב המנונא אמר לא אמר כלום ער האט גארנישט געזאגט ס'האט גארנישט חל געווען, היות ער האט צוזאמגעלייגט די צוויי זאכן האט ער נאר געוואלט ס'זאל ארבעטן ביידע צוזאמען, נישט איינער אן די צווייטן, היות די חמור קען נישט קונה זיין, איז די מענטש אויך נישט קונה. רב ששת אמר קנה הכל, היות ס'איז נישטא דא, דער חמור קען נישט זוכה זיין, גייט דער מענטש באקומען אלעס. now even though ס' sound זייער פרעמד, קען זיין ער האט געוואלט אז דער מענטש זאל נישט זיך איינרעדן אז ער האט שוין באקומען אלעס, ער דארף זיך שוין נישט, ער דארף שוין נישט קומען וואשן די פיס אינדערפרי, ער דארף שוין נישט נעמען אין בית מדרש, נאר איך געב דיך האלב און האלב געב איך פאר די חמור, really וויל איך דו זאלסט זוכה זיין אין אלעס, אבער חנפ'ע דיך נאך צו מיר, קום נאך באזוכן, און ממילא עסטו עס באקומען די rest אויף א שפעטערדיגע מצב. לאמיר אפשטעלן די recording פאר א second.